Ajak Hennessy, bonzour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Mo dir nou rankont anuel sa. Mo dir nou randevou tou le zan, nou ena enn interview, hein. Se vre, hein, sa fer lontan nou pa'nn koze, me li fer touzour plezir donn nou enn interview. Premie kestion, koman va le MMM? Parski mo dir mwa le MMM inn fini, bann lera pe kit le bato mov, la pe koz klan dinasti, il ne reste que les membres de la famille de Bérenger autour du leader mov. Alor, dir mwa, l'état de santé du mouvement militant mauricien. Alor, mo fer mwa riye. Ou panse enn parti kouma MMM, 50 bann ane lexistans, fasil fini. Tigit dimoun inn rod fini MMM. A koumanse par Anerood Jugnauth, so garson Pravind Jugnauth. Dan lepase, tigit ladverser politik nou ena ki zot sel lobzektif, sak fwa vini, zot pe fini MMM. Me ou kone, MMM pa fasil fini. MMM, se enn parti ki pa finn ne dan pouvwar. MMM, se enn parti ki ena enn lalit deryer li, 50 bann ane lalit, akote laklas travayer, akote bann sindika, akote bann defavorize, ki pe milit pou enn meyer sosiete e ki dimoun kone zordi sel alternativ kredib, prop, onet ki reste, se le MMM. Donk, enn parti koumsa, boukou dimoun inn sey fini. Me la, ou trouve, dernierman, kouma dir koze, bann ki fatige, bann ki epwize, bann ki les zot vande, finn ale. Sa enn dernie demision. Donk, se la pir traizon ki le MMM finn ena. E sa bann sink la, li kler ki finn ena enn konplo. Sink mwins enn, non? Mo ena inpe dan lapres, sink mwins enn. Non, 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 sink, sink, sink ki ale la. Sa, seki ou pe dir mwins enn la, okontrer, mwins enn ki ou pe dir la, li, li ti vinn met nou an gard kont sa traizon. Depi 6 mwa. Whistleblower. Enn whistleblower, li pe dir nou depi 6 mwa, gete, bann la pe mont enn kou, bann la pou fer enn kou, bann la pe konplote e pou ena enn traizon. E nou, be, ou kone lavi sa, ou donn benefis di dout, ou pa mefie dimoun. Me finalman, kan inn arive, sa kamarad la, li gagn rezon, li. E zordi, li gagn rezon, li repran so plas dan biro politik, bon, nou pe koz an lokirans, bann militan pe aksepte, sorry, mo interonp ou, Ajak, bann militan pe aksepte sa, boug ki sorti, ale, vini, kouma dir, li fer enn kou, enn kou la, Jenny Adibero, kouma dir, nou pa fer. Non, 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 dan se ka, li konpletman diferan, parski dan se ka, noumem, nou rekonet nou tor. Nou rekonet ki nou finn an erer, parski li, sa kamarad la, depi 6 mwa, pe vinn dir nou, kamarad Govinden pe vinn dir nou, gete, ena dimoun pe mont enn konplo, ena dimoun pou trair, ena dimoun pou ale, parski MSM, kouma dir koze, zot pou al dan sa bazar MSM, lafwar MSM la. E nou, nou pa'nn krwar li, e avan li ale, zis avan li ale, avan sa bann la ale, li vinn dir nou, gete, mo pa pe reysi konvink zot, mo pa pe reysi, mo pe fer tou pou konvink ladireksion ki pou ena sa, mo pa pe reysi konvink zot, me mo pe retir mwa. Me ki ti ena, ti ena filtr devan zot lizie, kan dimoun dir sa, fer atansion, ena tan dimoun, sa dimoun la, sa dimoun la, sa dimoun la, pou ki zot pe prepar enn kou foure, ou dir ou donn benefis di dout, setadir ou les sa espes rido la devan ou, pa les rido la, al gete inpe seki bann la pe fer. Me mo dimann ou, kouma ou pou fer sa? Dimoun la pe asiz akote ou dan biro politik sak lindi. Dimoun la, ou finn prezant li dan konferans de pres, kan nou pe prezant trwa kandida, o moman ki ti ena eleksion, pe prezant kandida pou eleksion parsiel, nimero 7, nou, nou pe prezant nou trwa kandida pou eleksion zeneral, dimoun la pe asiz la. Lot dimoun parmi ladan, li'nn lager pou gagn so tiket. E, a enn moman done, nou ti pou ena division of vote. Me nou pa finn ena, nou, finalman, bann kamarad inn dir, ok. Donk, sa lot kamarad la inn retir li, donk kamarad la gagn so tiket. Me, kot ou pou atann? Kot ou pou kone dan leker dimoun la, ki ena, ki MSM, e li kler ki tousala, se lafisel pe tire par MSM, par lakwizinn. Li kler ki zordi, zot finn vinn, zot pe vinn petet bann sousef dan lakwizinn, ou zot pe vinn prepar lasos dan lakwizinn. Donk, li kler ki se tou finn orkestre, tou finn prepare apartir di Government House, apartir de lakwizinn, e mintnan nou gagn tou ransegnman. De lot kote, enn kote, kouma mo dir ou, lavi osi, fode pa ou mefie. Bon, kan inn ariv sa, ok, nou gagn, seki inportan, nou rekonet nou tor. Zordi, nou rekonet nou tor ki kamarad Govinden ti gagn rezon. E donk, enn fwa ki nou rekonet ki li'nn gagn rezon, be tou militan a linanimite, zordi, dan sa ka la, mo kapav dir ou a linanimite, ki li dan biro politik, ki li dan labaz, be bann dimoun dir, wi, kamarad la, li ena so plas, li bizin retourne, e kamarad la, li ekout lapel de bann militan Li'nn retourne. Li'nn rankont Bérenger avan li fer so comeback, li gagn enn tet-a-tet. Nou rankontre mwa mem, li, Jean-Paul, nou rankontre, nou zwenn, donk, be, kouma ti koze, kan li'nn retourne, be, nou aksepte. Divan li, be, nou, ok, nou gagn tou. Me pena enn sertenn retisans dan sa sirkonskripsion kot li ete la, dir li tourn ale, to pe retourne? Non, ditou non, ditou non, parski tou kamarad, ou kone, dan sa sirkonskripsion kot li'nn ale, sa dimoun ki'nn ale, li'nn al tousel ek so lekor. Li pa ti ena nanye, li, apar so lekor, e apar magouye, li pa ti ena nanye. Donk, sa kamarad la, li, li res dan la sirkonskripsion. Donk, pena enn dimoun ki bouze, e la, se li ki pe fer travay, regroup. Kan Hurjagin, eski la direksion, petet Paul Bérenger ou mem resevwar sa let la, sink dimoun pe signe, pe dir seki'nn dir ladan, be repet mem zafer ki'nn dir kan lezot inn ale, ena kelke mwa, kan bann la inn ale, platform militan inn ale, kouma dir, la création du MP inn ale, inn dir mem zafer. Est-ce que le problème n'a pas été résolu au sein du MMM concernant sa bann zafer ki'nn revini? Oubien, ou pou dir mwa, be, se enn pretex, tou dimoun, bon, li trouv enn pretex A, X, be, tou dimoun pe al lor la. Be, ou kone ki zot ti vinn dir? Nou koumans par platform militan mem. Pou ki ou konpran, ki zot ti vinn dir? Zot fer politik otroman, zot pe kit MMM, zot pou al fer politik otroman. Sa diferan avek tou lezot parti. Zordi, ki ou finn trouv platform militan devenir? Li pe dir ou, li pe rant dan MSM, li pe vinn dir ou, zordi, an dot mo, ki tou seki Pravind Jugnauth inn fer pandan sink bann ane, mo kapav liste, li pe aprouv tou seki Pravind Jugnauth inn fer. E lor la, pli grav, zot pe rant dan MSM, Pradip Dhia ki'nn dir ou, finn swazir de dimoun pou gagn tiket lor baz kominal. Se sa ki ou apel politik otroman. Swazir de dimoun pou vinn dan MSM, pou et kandida lor baz kominal, e zordi zot pe vinn, e ki Steve Obeegadoo vinn dir ou? Li fer lapel, ki ti pe dir bann militan, zordi li vinn dir ou, li fer lapel a PMSD osi. Rant avek MSM. Me si sa apel politik otroman, me mo krwar lapopilasion pa bet, popilasion pe zize. Zordi Obeegadoo, label pou al defann Tarola, pou al defann Balcouler, pou al defann Euroloan, pou al defann Sobrinho, pou al defann seki Sinatambou fek fer, pou al defann tou sa seri skandal landetman di pei, kot ou ena somaz, 25% bann zenn an somaz zordi, e ki Obeegadoo pa ti dir lor reform edikasion de Madam Leela Devi Dookun. Zordi kan ou rantre, ou apel sa politik otroman. Mwa, mo apel sa zordi azenou divan Segner, divan MSM, parski zot nepli kone, zot nowhere, alor rant laba. Mem afer pou sa sink la. Ki zot finn dir ou dan zot dernie? Omwin Obeegadoo, li ti gagn kouraz pandan enn bann ane, bat bate, kre enn platform. E nou kone ki platform la ti ete, nou ti kone, omwin li ti gagn kouraz kre enn platform. Li pa rant direk, kit MMM, rant direk dan MSM. Be sa sink la ki dir ou dernie paragraf zot let? Be zot pe kite, zot pe rant dan MSM. Be, ki pe al rode dan MSM? Ki karot ena? Pe al rod bout, mo apel sa. Donk, se latraizon pir e sinp. Tou sa bann lezot paragraf ki mete dan let la, ou dir mwa taler la pretex, mo pa apel sa pretex mwa. Me ou kone kan ou pe anvi ale, me ou bizin trouv bann rezon, non? Me rezon ki zot trouve touzour, be MMM dan lopozision. MMM dan lopozision, be kan MMM ki li dan lopozision, ki li dan gouvernman, li fer so travay, li pa pou vann so prinsip, li gard so bann valer, li pa pou trair so bann valer, so bann prinsip la. E se sa ki nou fier zordi, ki nou, nou pe defann sa bann valer, sa bann prinsip la, e zordi sa bann dimoun la pe al trair sa bann prinsip la ek bann valer la, kan zot pe al dan MSM pou al defann tou seki zot fer, seki MSM inn devenir, seki inn fer dan pei la. Stephan Goethe de Rezistans Alternativ inn reponn a enn bann kestion, dir bizin kone ki bann la inn gagne. Ou pros ar bann la, ou pros avek Ahmed Jeewa, ou ti pros avek Omena Routou, ou kone ki bann la inn gagne. Parski se bann, nou prenons le cas de mademoiselle Routou. Li ti fini gagn tiket, so nom ti lor lalis, ou'nn resi kone kifer, trouv li dan enn forum, lavey li pe fer, li lor Facebook, li pe fer kanpagn, lelandime li pe dir ki li pe ale. Ou kone dan so ka, li bien, bien tris, sa tifi la. Bien, bien tris. Kamarad Paul Bérenger ti estim li plis ki so tifi. Sirtou ki so papa ti enn veteran, finn kandida ek kamarad Paul, finn kolistie ar li dan Quatre Bornes. E Paul finn touzour tret li parey kouma li ti tret so papa. Donk, ti touzour ena bann bon lantant. Parey kouma mo ti dir dan enn interview dan Karma Diwa, li ti nou ansien, li ti nou deputy leader, li finn prezidan, donk kan li finn kite, kan li'nn retir li dan lapolitik, me MMM finn donn li le respe ki li bizin. Mwa mem, kan mo ti sekreter zeneral, ninport ki fonksion nou fer, mo pran lapenn telefonn li, donn li enn invitasion personel, deranze al kit enn kart, e gard so plas, rezerv so plas, pou ki montre ki nou pe donn li le respe ki li merite. Me zordi, kan sa bann dimoun la ale, lapopilasion an drwa poz lakestion, be ki kalot finn met devan zot? Mwa, mo pa pou kone, ou pe poz mwa kestion la. Me mo sir ki ena kalot. Mo sir ki ena kiksoz finn marsande avek zot, pou ki zordi, e ou pa kapav di zour landime, yer ou ar nou, zordi ou sote. Kouma mwa, mo dir dan Kawo Vinn Arout Ou, li dan forum bann zenn lor lanvironnman. Landime dimans, li pe poste lor Facebook so bann port-a-port. Lindi, soudennman, li sign enn let sink dimoun e ou dir tou demision kolektif, savedir si travay la pa'nn prepare depi avan. Be alor, dan sa ka la, se klerman enn traizon, enn kout pwanyar dan ledo, e bann la kone, bann la mem kone ki finn promet zot, ki zot finn gagne, me li kler ki bizin. Ou pa'nn sel telefonn, demann li, ki to'nn gagne? Non, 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 ou ale, ou ale. Ah non, ah non. Sirtou manier inn ale. Sirtou manier inn fer sa traizon la. Ou kone, si enn kamarad pe anvi diskit ar ou, li anvi koz ar ou, li pa pe satisfe, ou ti pou konpran, ou ti pou ena enn grognman, ou ti pou koz ar li. Me sa, manier kouma mo pe dir ou, sa bann la inn prepar sa, landime nek ale, e dan lalet, kan ou get pe ale, kot pe ale, pe al direkteman dan MSM, koumdir koze pe al dan korbiyar. Me, sorry, la nou pa lev telefonn, nou pa koze. Enn zafer ki'nn revini, ti ena enn let, famez let de 32 paz, mo pou poz ou lakestion, dan sa let la osi, la pe koz pa'nn pran konsiderasion sa long let ki zot resevwar la. Eski zot pou al fouy-fouy inpe le MMM, la direksion Bérenger, Bhagwan, Reza Uteem e tou lezot, zot pou al fouy inpe dan sa let la, met inpe lord, parski sa let la, kouma dir, deziem fwa, mo pa lor, kouma dir, pou trwaziem fwa, mo trouv enn parti ki pou frustre, pou dir, ala, ti ena let 32, nou'nn donn zot, inn fer zot, me zot pa'nn fer nanye, zot pa'nn ekout nou. E ou kone, toultan dir ou sa. Let, kan ou pena kouraz sign enn let, kan ou enn let anonim, e avek bann insanite dan lalet, avek boukou, boukou d'insanite, manier tret bann madam dan lalet, se vremem, se enn dimoun fode li tom bien, bien ba pou kapav fer sa. E zordi, mwa, mo napa pou ezite pou dir ki parmi bann demisioner, ena dimoun ladan ki kare kare inplike dan sa espes let ki bizin, ki nou met dan lapoubel, ki ranpli d'insanite, ki ranpli de bann meskinri, ki ranpli de bann betiz. Alor sa, ou kone, dan MMM lontan, omwin ou ti gagn kouraz, nou ti ena dan lepase bann monsa, monsa kat tet, sink tet, me zordi ti ena enn sink tet ki'nn ale la. Me sa, ou kone, kan finn prepar enn konplo pe vini mem, ou prepare, ou prepare, ou prepare. Me finalman, zordi, mwa, mo pa san ezitasion pou dir ou ki sa let la, li lev de enn ou de dimoun parmi sa sink ki finn ale la. Mo pena ezitasion pou dir ou, me, kouma mo dir ou, si enn dimoun, li pe anvi vinn dir ou kiksoz, be sign lalet. Si ou kapav vinn zistifie seki ou pe vinn dir, ou sign lalet. Non pli ou avoy enn let anonim, ou abes tou dimoun, e finalman ou ti get lalet. Se sa ki fer ou bizin reflesi. 10, 15 dernie paz. Ki ti vinn dir ou dan lalet? Ti vinn dir ou, e let la gagn li avan miting 1er me. Avan nou fer nou rasanbleman di 1er me. Alor ki ti vinn fer enn pledwaye pa fer miting 1er me, Paul, parski tansion to al koz kiksoz kont MSM, dime nou pa pou kapav fer lalians ek MSM. E vinn fer ou enn pledwaye pou ki MMM al fer enn lalians ek MSM. Donk sa bann dimoun la, zot ti okouran, zot konsian ki laliny di parti ki finn trase par nou Lasanble Delege, par nou bann militan, se al tousel dan prosenn eleksion zeneral, parski nou pa dakor ditou pou mars avek MSM, seki MSM inn deveni. E sa bann dimoun la, dan lalet, kan fini. Alor, kan vinn denonse, denons de trwa kamarad. E sa de trwa kamarad ki zot denonse la, se ki? Se bann kamarad ki pe dir non, MMM bizin al tousel. Pa kestion de fer lalians. Eski o sein di MMM, le mesaz ne passe pas? Parski mwa, mo ena linpresion, mo dir, ou bann militan pe dir, Bérenger pe kouyonn nou, dernie minit pou ena enn pwa lor MSM. Tou dimoun, kouma dir, anvi, me pa anvi. Mo explik, eski le mesaz dan le komite santral, dan le biro politik, ena dimoun pe panse ki Bérenger pe koz manti, pe gard kelke aksion sou lame, kelke bot, kouma dir, dan poker, dan la. Mo explik ou, mo explik ou, Kenny. E se sa ki nou, nou pe dir. Me mintnan, li konfirme. Aster, li rant dan latet lapopilasion, mem lapres pa ti pe konvinki ziska sa sink demision la. La, li rant dan latet tou dimoun, li rant dan lespri lapres, li rant dan latet lapopilasion ki MMM pe al tousel. Parski lontan, ou ti ena bann editorial osi, si, ki ti pe vinn dir, non, pou ena enn alians dernie ler. Me pou mwa, zordi, sa sink ki'nn ale la, inn rann nou servis plizier plan. Dabor, nou gagn vag de sinpati. Dezieman, bann lapopilasion mintnan inn konvinki ki le MMM pe al tousel, e mem, kouma mo dir, bann lapres. Me ki ti pe arive ziska o moman ki sa bann sink la ale? Mem dan biro politik, ti ankor ena dimoun ki ti pe krwar, ikonpri sa sink la, ki pou ena enn lalians ziska dernie ler. Kan mo sipoze zot finn arive mintnan trouve ki non, mo krwar zafer inn kwi, pa pou ena okenn lalians, vedir now we mean it, MMM mean it, li pou al tousel, abe zot dir, be, bann, koumsi koze mank kouraz e tou, donk zot dir, be, nou, nou al dan kot nou ti pe anvi amenn MMM, nou ti pe anvi MMM amenn ek MSM, me nou pa pe reysi, be, nou mem nou al zet nou kadav la. Be, vwala kot li ete. Nou, nou ti pe kominike. Me mo kapav konpran lapopilasion. E se sa ki kamarad Paul Bérenger ti dir, pou ki li rant dan lespri tou dimoun, ki nou ti pe vinn dir, ki eleksion la pou zwe ant Nomination Day e Polling Day. Ki li ti pe dir par sa? Se kan Nomination Day, lapopilasion trouv MMM, e sirtou bann militan trouve ki MMM inn met so 60 kandida, la, lerla, li definitif dan lespri tou dimoun ki MMM pe al tousel. Alor, lefet ki lerla, tou dimoun inn kone MMM pe al tousel, me la, lekours large, e nou bann militan, mwa, mo pena de dout ki tou militan pou sorti, pou vini, pou al vote, pou ki gagn enn gouvernman prop, onet, dirize par MMM. Enn kestion ki ti pe vini, mwa, mo'nn poze mo bann konfrer de Weekend, mo osi ti pe poze, la fameuse liste des 60 candidats, mo krwar depi 6 mwa, nou pe poz lakestion petet tou le mwa. Eski se enn bonn stratezi fer sa lalis la fwite? Non. Koumsa, ou pe dir, ou pe donn dan bann adverser politik ki dimoun kapav atake? Nou pa'nn fwit lalis, nou, hein. Bon, bizin, me apre, mo dir fwite, sa, non, kote dimoun la, bizin dimoun inn glis enn ti papie par laba. Petet, kouma ou dir zordi, li pa etonan ki kou ou trouv dan ou biro politik, ou finn ena dimoun ki ziska lavey vinn avek ou, apre landime pe trair, pe ale. Me tousala nou diskit dan biro politik. Donk, mo dir ou, li pa etonan ki dan lepase nou ena boukou fwit, me zordi li pa etonan ki parmi sa bann dimoun la, ena dimoun ki ti pe fwit avek lapres, me nou, o nivo ladireksion, pena okenn lalis ki nou'nn fwite. Mo sipoze ki si finn ena fwit, finn ena fwit dan fason ki mo pe dir ou, e mo sipoze bann zournalis osi inn fer zot travay. Zot fer zot travay, zot get dan bann sirkonskripsion, kisannla pe travay, kisannla pa pe travay, e zot arive dres enn lalis. Ou pa ti ankoler le moman ki sa kotidien sorti avek tou sa, e sa. Mwa, mo'nn telefone, mo dir ou, konfirme, ou dir mwa, wi, apar kelke mo, inn estropie, bon, nou pran li fonetikman, nou marke, me se enn dokiman ki bizin sorti kelke par, e sa pa met ou ankoler, sa ki... Bon, serten fwa, a enn moman done, ou ankoler, ou dir, get sa, parski nou, MMM, se enn fwa ki nou fini pas par bann linstans apropriye rezional, le biro politik, le komite santral, le rezional, nou ena enn dernie linstans ki bizin aprouv nou lalis kandida, se Lasanble Delege. Bon, a enn moman done, ou ankoler kan ou trouv enn lalis ki ou Lasanble Delege pa ankor trouve, pa ankor vinn aprouve, pe fwite. Me de lot kote, kan li fwite, bon. Li rann servis. Nou dir enn fason, li rann servis, me zot ti poz kestion, mo rapel dan konferans de pres, me Paul osi reponn, parey mo reponn, dan enn gran mezir, bann, ola korek, me ti ena bann kiksoz inexak osi ki finn mete. Donk, li pa 100% korek. Alor, be, ziska ler, mo pou dir ou parey. Donk, lalis ki pe sirkile, anou dir a 90%, ena bann exaktitid, me ena kanmem 10% ki pa korek, pa exak. Avek tou sa tranbleman ki'nn gagn ena 15, dizon, enn mwa la, La, sa inn fini retravay, oubien bizin rekoumans retravay, parski ena petet bann seki pa ti pou gagn, ki ti inpe fristre pa gagn tiket, pou kapav gagn tiket. Non, la premie zafer ki nou fer, nou pe travay sertennman lor nou lalis, ena kat sirkonskripsion, a priori, kot ti ena bann kamarad ki ti dezigne kom kandida ki finn trair nou, a koumanse par nimero 5, nimero 7, nimero 8 e nimero 17. Sa kat sirkonskripsion la, ti ena bann kandida dezigne ki finn, kouma mo dir ou, finn trair nou. Donk la, nou pe konsantre lor sa kat sirkonskripsion, e ti ena enn de lezot sirkonskripsion kot nou ti bizin. Bann non la deza la, nou nek ena pou get li dan so lansam Lil Moris kan nou pe travay lalis kandida. Donk sa kat sirkonskripsion, nou pe travay rapid. Me la, seki nou fer toutswit, nou finn nom dan nou biro politik nou kamarad Dokter Ramloll, ki dan nimero 8, ki pou kandida dan nimero 8, ki kandida dezigne. Nou finn nom kamarad Pravin Ramtohul de la sirkonskripsion nimero 7, ki ti enn ex-kad de la Banque de Maurice, ki pou nou kandida dan nimero 7. Nou finn nom li dan biro politik. Nou finn nom kamarad Lindsay Paul, ki ansegnan Kolez Sint-Espri, ki pou nou kandida dan nimero 17, dan biro politik, ki pou sort dan sirkonskripsion nimero 17. Mo aret lor sa, si mo rapel bien inpe ou konstitision, petet li inpe vag, ou travay lor la zour e nwit. Se pa bann dimoun ki ti inpe, kouma dir, sorti 20, 21, 22, 23, 24, 25, ki ti bizin rant dan le biro politik par rapor a seki bann dimoun pe dir nou nome. Parski zeneralman, pa dir nome, non, koopte, koopte, voilà, le mo li koopte. Bon, rezerv mo mo, alor, nou koopte sa. Me sa bann dimoun ki inn ale la, ki ti dan biro politik, se sa bann dimoun ki pa ti eli la, ki pe rantre la. Coopté, c'est le leader, le comité central, après proposition du leader, ki koopte. E pou koopte, ou kapav enn dimoun ki demin ou pa enn kandida pou enn eleksion komite santral, me le lider trouve ki li bizin ou konpetans. Sheila Bunwaree. Sheila Bunwaree, voilà. Par exanp, le lider trouve ki li bizin ou konpetans dan le biro politik, dan le komite santral, li amenn la propozision divan komite santral pou koopte. La, sa trwa ka kamarad nou pe koze la, dan enn sitiasion politik partikilie, kot ou finn ena traizon dan sa trwa sirkonskripsion kot mo finn mansione la, be, kan le komite, le lider inn vinn avek la propozision ki nou koopte sa trwa kamarad la, me sertennman le biro politik e le komite santral, donk, finn trouv ki toutafe normal pou nou retrap sa trwa sirkonskripsion ki sa bann kamarad la dan biro politik. E zot konn, kifer nou dir zot rant dan biro politik? Pou zot konn lalign di parti, pou zot konn stratezi di parti, pou zot swiv tou bann diskision, se sa rezon kifer zot rant dan biro politik. Bizin fer screening alor, kouma dir, li finn fer bann sign bann ti dokiman, pou dir, tou seki zot tande isi, pa bizin al dan lapres. Sa, se kler, se ki dan biro politik, tou le travo di biro politik, sa, se le b.a.-ba du MMM. Kan dimoun dan linstans li dan biro politik, donk tou diskision ki fer dan biro politik, li sipoze res ant bann kamarad biro politik, li sipoze res konfidansiel. E sa, mo sipoze tou kamarad. Li sipoze res konfidansiel. Wi, parski zeneralman, le landime matin, li dan L'Express, nou dir, li dan L'Express. Kouma mo dir ou, be, petet, ou pa exklir, parski kan ou finn trouv seki finn arive, be ou pa exklir ki bann dimoun ki ti pe asiz akote ou, be, ki ti pe zwe ou bann move tour osi. Alor, me la, otan ke posib, nou dir bann kamarad, gete, sa, pou respe de swa-mem, be, zot bizin kapav, tou seki diskite dan biro politik, gard sa ant nou. Donk, eski le komite santral osi, e la, se parski mo pa tro konpran seki Paul Bérenger dir dan konferans de pres, ena de semenn, setadir ki tou bann kandida, mem si zot dan komite santral ou pa komite santral, zot pe rant dan le komite santral pou le bezwin de sa lezislatif la. Am I correct? Alor, le komite santral, li kouma li ete, savedir nou komite santral res parey, savedir si ena enn kandida dezigne, li deza manm komite santral, savedir li ti pe deza atenn komite santral. Mintnan, tou nou bann kandida dezigne ki pa dan komite santral, zot pou rant dan nou komite santral kom observater pou zot obzerv, pou ki zot swiv, zot pou gagn drwa partisip plennman dan le travo. Me san vote, pa, san vote, pa san vote, zot pou rantre, zot pou swiv tou diskision, zot pou partisip dan diskision, parski nou pou a kelke mwa de zeleksion zeneral, donk zot bizin konn tou diskision politik ki ena, pou ki zot kapav konn laliny di parti e partisip plennman. Donk, vwala, se sa ki nou pe fer. Donk, tou bann kandida dezigne ki pa ti dan santral, dorenavan, zot pou asiste le komite santral. Donk, se enn komite santral. Si mo pran inpe le mo alamod o sein du MMM, se elarzi. Wi, me non, a sak eleksion zeneral, hein, li pa nouvo sa. A sak eleksion zeneral, a lapros de eleksion zeneral, kan li res kelke mwa de eleksion zeneral, be, bann kandida dezigne, bann kandida ki Lasanble Delege pou aprouv, donk zot deza partisip dan le travo de komite santral. Se pa enn zafer nouvo ki nou pe fer la, hein. Eh, demann ti sekre, lalis la kan li pare, parski tou dimoun pe bwi, lamarmit pe bwi. Zot gagn ti pasians kanmem. Bon, mo krwar nou lalis, bon, anou dir ki nou pa lwin a termine. Nou pa lwin a termine, me nou pa pou rann li ofisiel tan ki parlman pa disoud. Donk, savedir la, pa pou ena fit dan zournal, pa pou ena, non. La, ou finn dir, bann sa, mem si telefone, pa pran telefonn, tou zournalis telefone, pa reponn, pa kone. Mo pa pou donn ou, mo pou dir ou, get sa, atann parlman disoud, atann Lasanble Delege. Me mo kapav dir ou ki nou pa pe tarde, mo panse mwa, disi de, trwa semenn, nou lalis. Fin septam, debi oktob. Anou dir debi oktob, nou lalis pou le 20 sirkonskripsion, wi, inn konplete. Donk, ti ena, Paul Bérenger inn dir li, pou enn get together de 60, mo pa kone si bann zournalis pou invite, pa invite, sa nou pa dir non, me eski se touzour previ oubien sa inn met sa de kote? Non, mo rapel kan nou ti koz get together, nou ti koz sa avan ki sa sink la, wi, nou ti koz sa parski nou pa ti kone akote nou ena bann dimoun pou trair pou ale. Bon, la, mintnan, apre ki sa traizon la, apre ki nou gagn sa vag sinpati, apre ki nou bann militan, zordi, kat kwin pei, finn, kouma koze dir, be, ase avek sa, trair, trair MMM, trair Paul Bérenger, zordi pe ser kout, la, nou pou ena. Mo pa pou dir ou non, nou pou fer tre probableman enn get together, nou pou rod le timing, la, nou pe konsantre dabor nou 50 an MMM, e nou pe fer enn gran kongre laniverser dimans le 29, a Plaza, kot 20 sirkonskripsion, nou pe invit tou nou bann militan pou zot mobilize, pou zot vinn Plaza. E mo pe profit sa interview la dabor, invit bann Morisien, bann Morisien, bann militan ki zordi ankoler kont latraizon ki fer kont Paul Bérenger, bann militan ki, kouma koze, ti pe dormi, me inn ler pou reveye la, parski la, le MMM pe al selebre so 50 an, nou a lavey de eleksion zeneral, donk le MMM pou ena bann diskour bien for de kamarad Paul Bérenger, e nou pou prepar nou pou nou al dan prosenn eleksion zeneral tousel, seki tou nou bann militan finn toultan swete, e nou pou ale pou al gagne. Deryer prezantan pou ena 76, savedir de 60 dimoun pou deryer la, savedir pa vreman. Pa vreman, parski ou konn Plaza so lasenn. Donk, li pa, kanmem 60 dimoun lor lasenn. Non, li pa permet, li pa permet, li pa permet. Bon, nou pa ankor diskit, bon, nou pa exklir sa posibilite la osi, me nou pa ankor diskit sa, me mo pa trouv li, fizikman, mo pa trouv sa podium la kapav akomod sa. Ou kapav met bann ranze, bann premie ranze rezerve o bann kad di parti, le 60 kandida. Seki mo fer, mo fer ou vinn met di seremoni. Non, non, mo pa ena bann, non, mo pa kapav pran plas Rajesh Bhagwan, sa kalite zafer. Non, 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 bon, sa nou pou segonder. Seki pli inportan pou nou la, se lamobilizasion de nou bann militan, ki tou bann militan vini an fami pou vinn selebre 50 an lalit MMM akote laklas travayer e pou nou prepar nou a lavey de eleksion, pou nou prepar nou pou demin nou pran le gouvernman e nou diriz sa pei. Ti enn kestion dan enn forum deba, mo krwar mo ti poz la kestion a Bérenger dan sa konferans de pres la. Ti kestion ti pou enn forum deba sur listwar di MMM. Mo krwar la tou inn sanze pou vinn pou enn kongre laniverser. E la kestion, kifer ou pa fer enn gran meeting pou montre lapopilasion ke le MMM vreman li pe existe, alor ki ou pe fer, kouma dir, enn kongre laniverser, resanble inpe enn asanble de delege elarzi, savedir tou dimoun kapav vini pou vini. Non, ou gagn rezon, nou ti pe inisialman, kan pa ti ena sa sink traizon la, be nou ti pe reflesi, nou ti pe travay lor enn proze d'enn konferans deba, anime par kamarad Paul Bérenger, lor 50 an listwar di MMM, e an mem tan, posibilite enn expozision foto. Bon, kan inn ariv seki finn arive, e nou santi ki kat kwin pei, militan zordi an koler, militan anvi vinn ekout so lider an foul, an mas. Me nou ti ena pou fer, nou ti ena pou swazir, eski nou fer konferans deba ou nou fer enn kongre. Nou dir enn meeting, get sa, pou selebre enn laniverser, ou pa fer enn meeting. Meeting pou vini osi, me bann gran parti, me donk bann gran parti ki fer li dan Swami Vivekananda, mo krwar mo trouv enn kongre laniverser ti fer pou parti mem dan Octavier. Wi, Octavier, me Plaza pli, si ou get, nou ti ena posibilite ant Octavier e Plaza. Me mintnan ki Plaza la, so dispozision pli korek, parski ou konn Octavier, ou ena de kote lezel, andan li akomod zis 500, 600 dimoun sa, andan la. Lerla laplipar dimoun res deor. Me la, lefet ki Plaza disponib, e ou konn Plaza so dispozision, andan, deor, de kote lezel, dimoun la vinn selebre laniverser. Par kont, dan enn meeting, ou pa selebre laniverser. Nou pou fer meeting dan kad kanpagn elektoral, se sir ki enn fwa la nou pe demare avek nou kongre laniverser, be build-up la pou ale e nou pou ena bann meeting. Donk, kongre laniverser, se le point de départ de la campagne du MMM ? Dan enn fason, wi. Dan enn fason, wi, parski nou bann militan pou la, pou selebre dabor 50 an du MMM. Nou pou prepar nou, nou pou koz ek nou bann militan ki le MMM pe ale tousel dan prosenn eleksion zeneral. Donk, petet disi le 29, nou a trouv pli kler osi, parski la, li paret ki Pravind Jugnauth inn koumans per pou donn eleksion zeneral, li pe dir ou eleksion zeneral pa de sito. Mo krwar kouma li trouv sitiasion la pa bon, li dir pa de sito. Be, pa de sito, sito, pa de sito, parlman pou disoud le 22 desam. Pravind Jugnauth kontan, pa kontan, madiakaro fini le 22 desam. Me si li anvi rize, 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 kouma Sir Seewoosagur ti fer an 82, apre ti gagn 60-0. Be li seye. Me ou kone, ena parsiel lor so latet. Ena enn parsiel le 13 novam ki nou konvinki pa pou ena. Be si pa fer parsiel, li bizin disoud parlman. Sete enn bon stratezi ne pa partisipe dan sa parsiel la ? Me non, partisip dan parsiel pou elir enn dimoun pou enn mwa. Le 13 novam, parlman disoud le 22 desam. Ou rapel kan Arvin Boolell finn eli, li pran 3 mwa pou ouver parlman, li riske sa dimoun ki eli la, dimoun ki eli, e si ena parsiel, bate kondire MSM gagne. Alor sa dimoun ki eli la, savedir li riske pa rant dan parlman la, li. Parski Pravind Jugnauth pa pou ouver parlman, li les parlman disoud le 22 desam, be enn gaspiyaz larzan, 30 milion roupi, 40 milion roupi ou depanse pou fer fou ferye isi, zis pou kapav kontigne zwir dan pei la. Donk, an tout demokrasi, mwa mo krwar kouma enn bon demokrat, Pravind Jugnauth bizin disoud parlman. Ah, ok, nou konpran, li anvi inogir so metro, inogir to metro, ok, to metro ki pou monte, desann, enn trin monte, enn trin desann, inogir li papa, oh, lafin septam, les sa pei la respire, les lepep swazir le gouvernman ki li anvi. Si dimin lepep reswazir pou lapremier fwa, Pravind Jugnauth pe ale la. La nou pou kone, la dernie fwa inn pas par linpos. Sa fwa la pena papa. Inn kapav tir foto avek lepap, papa, fami, bofrer, tou inn tire. Korek. Sa osi fer vilin sa, enn fwa kan ou pans sa, enn pei. Ena boukou dimoun pe dir mwa sa, ki zot inpe outre. Mo pa met lemo ankoler, zot outre par sa. Me si ou pa outre, kan ou outre, get sa, ou bizin rise above kan ou enn dirizan pei, ou enn premie minis. Ou pa vini dan State House, sa, pou amenn bofrer, ki enn foto de fami pe vinn fer la, ou finn gagn lepap vinn vini. Me ou respe enn linstitision, ou bizin rise above, ou enn premie minis, ou pa kapav fer kouma enn ti tiokra. Sa mo dir ou zordi, petet zot pe akrose telman e ki lepep pe anmerde e ki petet zot pou baleye prosenn eleksion zeneral. Avan nou al inpe lor seki lepap inn dir, Ajay Ganesh, lokazion osi pou, kouma dir, filtre inpe bann lezeleman, les phrases fortes du slogan. Mo pa kone, petet pou ena enn slogan pou 50 an, me sera pa le mem slogan ki pou ete pou lakanpagn. Eski sa pou ladan, eski pou kapav trouv inpe bann kontour du program elektoral du MMM dan sa kongre, oubien nou pou koz zistwar, pou dir nou pe al gagne, nou pou tann preske mem zafer ki nou tande? Non, dan le kongre, ou pou ena, bon, dabor, les mo bizin dir ki nou ena enn Policy Council, e la, mo bizin felisit Sheila Banwari ek so lekip, vremem pe fer enn travay formidab, pe travay for for, pe rediz enn premie ebos nou program elektoral, ki nou panse tentatively nou kapav gagn premie ebos bann dirizan, le biro politik, Paul, ki nou kapav koumans diskite disi lafin di mwa. Petet enn premie ebos ava pare, e Bann gran lign. Me sa, sertennman, ou pa pou pa vinn dir mwa ou pou rod gagn li, aster, mem bann... Me kapav fite sa. Nou kone kapav fite. Mo pa sir, mo espere li pa pou fite. Alor, nou pou koumans diskit li. Me petet dan le kongre laniverser, mo sir, nou pou... Bon, get sa, an gran lign. Nou konba, ki nou pou vini, nou kom prosin gouvernman, ki nou pou vini. Nou konba, se ki zordi, bann zafer prioriter, se enn lalit san mersi kont lakoripsion. Nou le, nou pa le, e zis MMM kapav konbat koripsion. Parski zordi, kan ou get seki Travayis ti ete, seki MSM inn devenir, zordi ou ena zis Paul Bérenger lor ki ou pa kapav met enn tas. Zordi Paul Bérenger e le MMM, se enn lekip onet, se enn lekip ki personn pa kapav met enn tas, prop, e nou pou amenn enn lalit san mersi kont lakoripsion. Deziem, nou program elektoral kont ladrog ki pe fini nou zenn, ladrog sintetik, tou sort kalite ladrog pe rant dan pei, seki pou Pravind Jugnauth pe koze la, sa se blablabla. Me lavolonte pou kas lerin mafia ladrog, se zis MMM ki ena. Ou trouv, par exanp, sa gouvernman la, li met komision Lam Shang Leen. Ou trouve, Lam Shang Leen ti dir ou reget ladsou, ki ou trouve fer ladsou an plas, nanye pa sanze, me pena lavolonte politik. Donk, kouma mo dir ou, frod, koripsion, ladrog, li pou parmi nou bann top priorite. Mintnan, zistis sosial, kot nou pou bizin get ki manier eliminn lapovrete dan sa pei la, nou pou bizin aprofondi lademokrasi, netway sa MBC la, redonn bann local government, tou bann local government zot lotonomi, les zot respire, donn zot mwayin, non pli akapare, le gouvernman santral akapare. Donk, mwa, mo dir ou zistis sosial, laprofondisman de la demokrasi, lekonomi, li pou bizin enn gro morso, zordi ou realiz sa pei la andete ziska lagorz, ou det inn ariv 65 poursan ou PIB, ou realize ki li ve dir, 328 miliar roupi det dan sa pei la, be si sakenn asize enn zour pran konsians de kot nou ete, be sa li pou nou bann priorite, priorite di zour. Alor, nou, nou pou vinn koz enn politik de verite ek lapopilasion. Nou pa pou vinn fer demagozi a lapros de zeleksion. Nou pou fer seki bizin fer, e ou ena enn lot priorite ki pou bizin vini pou le gouvernman e le MMM pou fer li, se somaz parmi bann zenn. Zordi, ou realize 25 poursan ou bann zenn ki, bann zenes ki pe fini lekol, an somaz. Alor sa, si nou pa pran konsians, se lavenir nou pei sa. Parski lazenes se lavenir nou pei. Se sa bann la mem ki dime pou kontribie dan plan pansion pou bann ki pe vieyi. Be si la, sa bann zenn la an somaz, moral kase, be ou pa pe zet zot dan bann fleo ladrog, be ki ou pe fer? Be tousala, nou, li pou parmi bann tem prioriter de nou program elektoral. Donk, konpran inpe seki Lepap inn dir dan so omeli, inn repete o Sato di Redwi. Eski sa mesaz ki bann la inn dir, parski mo trouv boukou zournal sorti lor la, dir, il est temps, le temps, kouma dir, Lepap inn vinn dir, inn donn zot, kouma dir, sa fil kondikter pou bann program elektoral la, petet zot sa, bann zenn, ekout bann zenn, d'être à côté des jeunes et de laisser la place aux jeunes. Alor, dan politik, ena enn mo, ena bann dinozor. Eski sa bann personalite la, ki parfwa li indispansab dan enn parti politik, eski bann la pou kapav fer inpe laplas aux jeunes, parski pe dir, wi, pe dir zenn, zenn, zenn rant dan lapolitik, me ena dimoun pa anvi kite parski zot ena enn pwa elektoral. Nou pa kapav konpar X avek enn pwa elektoral d'enn Ajay Gunness, d'enn Paul Bérenger, d'enn Reza Uteem. Ena sa osi a pran an konsiderasion. Non, dabor, mo pa tro kontan term dinozor. Anou dir bann veteran. Bann veteran. Le mo se inpe veteran. Ale. Tre move mo, dinozor, parski li pa bon. Bon, dabor, ou vinn dir mwa ki Lepap inn pran. Me mo rapel ou, li bon ki Lepap inn pran. Me nou, dan MMM, nou konstan lor tou seki nou pe dir, seki mo finn dir ou taler la, ladrog, seki mo dir ou koripsion, seki mo dir ou lor zistis sosial, seki mo finn dir ou lor aprofondisman demokrasi, seki mo dir ou lor somaz parmi zenn, seki mo dir ou lekonomi. Me MMM pa. La, Lepap inn vinn dir li, dan Moris kan li vini. Me nou, nou res dan Moris, me ou realize, MMM pe dir sa depi 2014. Me kifer mesaz pa'nn ale, bizin, kouma dir, kifer le mesaz pa'nn ale, bizin ki ki se enn otorite reliziez ki vinn dir li, e tou dimoun, kouma dir, ouver lizie. Me petet ki, ou kone, nou, nou pe martle mem, nou pe vinn dir, nou pe vinn dir, nou pe vinn dir. Me Moris, se Moris, ou kone, Moris, se Moris, enn zafer politik, politikay. Me la, li bon ki Lepap inn pran li, li konsolid pozision du MMM. Parski se sa bann tem prioriter du MMM ki pe koze, nou pa pe koze alavey eleksion zeneral, nou. Dimoun kapav vinn dir alavey eleksion zeneral. Mo sir, si ou onet ar oumem, be konbien, depi 4, 5, 6 bann ane, mem sou lansien gouvernman, le MMM ti pe koz sa bann koze la. Mem sou sa gouvernman la, le MMM ti pe koz sa bann koze la. Me li bon ki Lepap inn vinn ranforsi seki MMM ti pe dir, e finn ena enn priz de konsians. Mintnan, an seki sazi zenn, me le MMM pe fer plas pou boukou zenn. Kan nou lalis kandida deor, pou trouv nom zenn. Se larelev ki nou pe fer plas. Li pou enn zoli melanz de madam, zenn, veteran, politik, parski ou bizin enn melanz. Ou pa kapav dir tou veteran, be ou pa kapav met tou dimoun inexperianse osi. Ou bizin enn bon blend, kouma nou dir li. E nou, nou pe travay lor sa blending la, e ou pou gagn blending kan lalis pou deor, ou pou get nom zenn, nom madam, veteran, ki manier li pou prezante, e ou pou trouve ki lerla, mwa mo dir, lapopilasion, li bizin pa perdi lespwar. Parski ou kone, avek tou seki pe pase dan sa pei la, seki pe pase se dernie 10 bann ane, manier lepep a ete trai par bann diferan parti politik, par diferan gouvernman. Ou ti gagn gouvernman ti vinn dir ou sanz ou lavi dan 100 zour. Lepep inn, kouma dir koze, inn dezole, inn debousole apre 100 zour. Sannla la ki ti vinn dir ou, ti promet pou fer lekontrer de seki ti vinn dir ou, li pou fer dan 100 zour la. Li fer pir. Me zordi, lepep, sertin fwa, avek rezon, zot debousole, zot gagn tandans dekouraze. Me nou, nou dir non. Lepap inn vini, li inn avoy enn mesaz despwar. E le MMM, se lalternativ. E le MMM pou fer, pou roul Moris diferan. Parski le MMM pa pou roul Lil Moris kouma fami, kan bizin vini, fami ki pou divan-divan, kopin ki pou divan-divan, MMM pou diriz pei la diferan, pou ena lameritokrasi dan lepei. Kouma pou retenir inpe sa bann kandida la? Se lakestion, petet mo ti bizin poze depi avan. Kouma pou retenir sa bann kandida ki, kan lalis de 60 ki kapav sorti petet 2 zour avan nomination day, oubien enn semenn? Zeneralman, li enn semenn sa. Parski ena bizin fer tou so kote show, prezante, tir foto. E tou sa, nou abitie, nou abitie avek sa. Ok. E kouma pou retenir mintnan? Kan sa bann non la pou koumans sourse, kouma pou retenir, dir sa, bizin bous zorey, pa gete, mem si pe vinn kit valiz kot ou, pe donn ou travay. Ah, me non, ou kone, get sa. Dabor, pou ki enn dimoun li kandida dan MMM, fode ki li epouz tou bann valer, tou bann prinsip du MMM. Kone lalit, sertin fwa, li difisil, sa. Enn fwa ou tou sort kalite tantasion kapav vini, me ou bizin kapav reziste li. Right? Nou, MMM, sel zafer nou pa pou ena dan eleksion la, larzan. Money politics pou zefor. Ki li Travayis, ki li MSM, enn la ena Cofor, lot la ena Sun Trust. Nou, seki nou pou ena, nou pou ena nou volonte politik, nou pou ena nou lafoug de lazenes avek nou, nou pou ena nou lexperyans e nou volonte travay. E nou, nou finn dir nou bann kandida, nou bann militan, se sa. Gro problem, kan dimoun vini, li ena tou volonte pou travay pou so pei, li vini kan li pe zwenn nou la, be, ou kone, mwa, mo ena tou volonte, mo ena tou sinserite, mo pou travay pou mo pei. Me mo pena kas. Mo pena kas pou fer kanpagn. La, kouma fer? Parski zot kone ki ou ladverser pe nwaye dan larzan. Me, seki nou kontan, sa bann dimoun la ranpli de volonte. Me, ok, larzan kapav zwe dan eleksion, me mwa, mo krwar, mwa, mo fer konfians lazenes. Mo fer konfians sa popilasion de Moris la. Mo pa pou dir okenn poursantaz dimoun pa pou tante. Ou pou ena enn ti poursantaz dimoun ki tante par larzan, me lagrann mazorite, zordi dan pei la, se bann dimoun ki pou reflesi, pou al vote, pou al vot itil, pou vot parti ki pou get lavenir so pei. Ou kone, ou bizin pans enn ti zafer. Sa zafer get kouler lapo al vote. Me pou mwa, li pou deryer nou sa. Parski kan ou al, ou mem, mwa, dimin, kan ou zanfan malad, kan ou pe al get enn dokter, ki ou al rode? Meyer dokter. Ouswa ou al dir mwa get kouler lapo dokter la? Non, ou al get meyer dokter, li kapav pa dan ou kominote, li kapav pa mem kouler ar ou, me ou tann dir sa dokter la se meyer dokter, li kapav sov mo zanfan, ou al get dimoun ki pou sov ou zanfan. Me zordi sa pei la osi koumsa la. Li malad, gravman malad, me kan ou pei gravman malad, ou pa pou al get kouler lapo la. Ou pou bizin gete kisannla meyer dokter pou sov ou pei. E meyer dokter la, mo pe redir ou, li dan MMM zordi. Alor, mwa, mo krwar se sa mesaz ki nou bann kandida, 60 kandida pou pase atraver lepei. Me ou pa per kan ou evok lemo money politics, pou dir sa, be, ou ena 5, 10 milion, li donn explikasion, me sa pou revini. Pou dir sa, be, osi, ou kapav vinn gagn larzan dan kofor, parski ou ti fer parti de lalians avek Parti Travay, si ou kapav vinn benefisie sa larzan ki rantre la, ki... Non, dabor nou explike sa 10 milion la, li pa chèque de la BAI. Nou explike, li pa chèque de la BAI. Li enn office cheque. Paul, kom lider, li dir, li kone kisannla inn donn li sa. Ou kone? Li kone, mo pa kone lider, parski, evidaman, li pa oblize dir mwa, parski ena enn zafer de konfidansialite, kouma li dir ou, ant li, e la personn. Le donater, la personn ki donn li, e li e la personn, ena enn konfidansialite, e nou bizin respekte. Me nou pa anbet nou. Kan eleksion zeneral vini, ena bann dimoun, ena bann militan, ou pou gagn bann firm ki vinn ed ou, parski ou bizin kas pou fer lakanpagn. Par exanp, si dime mo pou fer enn gran miting nasional, be, li ve dir larzan. Li ve dir mo bizin sonorizasion, li ve dir mo bizin podiom, li ve dir mo bizin oriflam, Mo bizin bis. Li ve dir mo bizin bis. Li ve dir larzan. Me nou, MMM, nou pa gagn, kouma dir koze, pou met dan kofor, pou ramase. Nou gagn inikman pou nou fer nou kanpagn o nivo parti. Me sa kandida pou debrouye par li. E si pa pou vinn inpe, kouma dir, bann, kan ti fer enn, ou lider, detanzantan, dir sa, bon, nou pena kas, me nou pou priz dan kot nou bann partizan, nou bann sinpatizan, nou bann manm dan rezional pou met larzan, pou dir, koste, koste, kouma nou apele. Sa, se pa labaz de lapolitik, sa, Ajay Gunness, kot tou dimoun partisipe, alor ki bizin atann enn dimoun dan biro politik vinn dir, ah, vwala, tan, pran bis, pran sesi, pran sela, pran sela. Se pa ler, kouma dir, bann militan osi, zot inplik zot dan sa laksion la. Sertennman. Non, mo pou donn ou lexanp. Mwa, mo bien, bien satisfe ki bann militan fer zot zefor. Par exanp, la, nou pou fer kongre. Nou pe fer kongre. Nou pa pe donn bis, sa. Pa pou donn bis. Nou pa donn bis. Dabor, nou bann militan organiz zot o nivo zot bis. Get sa, zordi, enn dimoun pe kit so lakaz 9 er gramatin, li pe retourne midi edmi, 1 er, ou pa kapav les dimoun la van vit. Me bann militan kone ki bizin fer. Nou pa pe koz briani, me nou pe koz le minimum ki bizin done, enn ti pin foure, enn ti zi, enn ti pom. Be, nou bann militan kontribie dan bann rezional pou fer sa. Nou bann militan pou kontribie, pou fer seki bizin fer, pou fer nou kongre vinn enn sikse. Be se sa, MMM sa, se sa militan. E nou pe fer li. Par exanp, dernie miting nou ti fer 1er me, nou mem dan mo sirkonskripsion, me nou tou dan rezional, nou met lame dan lapat, nou gete, sakenn nou get so ti kontak, enn ti koka, enn ti Pepsi, enn ti sesi, enn ti sela, nou fer laktivite la vinn enn laktivite familial, enn laktivite reisi. Dernie kestion, Ajay Gunness, kouma tou sa pou pase la? La, mintnan, setadir, nou pou ena lalis de 60, nou pou ena get together, apre nou pou ena lasanble de delege. Bon, se le drwa fil. La, get sa. Nou pe travay lor nou lalis 60 kandida. Tou nou bann kandida dezigne pou dan komite santral. Donk, sa get together, petet li pa neseserman presan, parski a enn moman done, kan zot pa ti dan komite santral, li ti ena enn zanr dirzans, parski zot pa ti dan komite santral, donk nou ti pou panse. Me la, lefet ki nou bann kamarad pou dan komite santral, sak kinzenn, nou pe zwenn ladireksion, e nou bann kandida dezigne, bann manm komite santral, donk petet ki li pa osi irzan pou nou fer. Lerla pou vinn letap de nou lasanble delege. Bon, sa, kouma mo dir ou, tan ki parlman pa disout, be, nou pa pou apel enn lasanble delege pou ratifie nou lalis kandida. Enn fwa ki parlman disout, dat eleksion inn deklare, e la, premie soz ki nou fer, nou fixe nou lasanble delege, nou ratifie nou lalis kandida, e lerla, kouma dir koze, lekours large. Lekours large avek le fame top 4. Ki ou apel top 4? Wi, anfin, seki, bon, nou kone inpe le Premie Minis, se sera Paul Bérenger, pa kone kisannla nimero 2, pa kone si nimero 3, mo tann dir ou dan pozision nimero 2 ou nimero 3, mo, nou kone ki Reza Uteem sera parti du, kouma nou apel li dan Moris, du front bench. Eski pe travay lor sa front bench la? Non, sertennman. Parski nou kone, se inpe, se le trik ki sera petet le pli siseptib avek le kandida, parski ena tel dimoun ladan, pena, bizin balans bann kominote osi. Ou kone kouma Moris ete. Non, get sa. Nou pe travay lor seki nou apel top team. Savedir, ou pou ena le Premie Minis, DPM, vis. Bann pos ki inportan, ou pou ena le pos de Premie Minis, ou pou ena prezidan, ou pou ena vis-prezidan de la Repiblik, ou ena le nimero 2, le Deputy Prime Minister, ou ena le minis de Finans, e ou ena le Speaker. Sa bann pos ki nou panse, dan enn premie tan, tre probableman pou bizin fer travay. Me nou pa ankor finaliz nanye. Pa, onetman, mo pe dir ou, pa ankor travay, pa ankor finaliz nanye, me ena enn refleksion pe ale. E refleksion pe ale, me kan ariv le moman, lerla nou pou met latet ansam, le biro politik, le komite santral. Speaker la, se pou enn non-kandida? Parski mo trouv inpe ki petet enn kandida mem osi, eli, nou pa exclure le de posibilite. Nou pa exclure le de posibilite. Li kapav enn kandida non eli, me li kapav enn dimoun ki kandida osi. Me apre, li eli e nou trouve ki enn dimoun ki li command the respect, kouma dir koze de tou bor, be, why not? Li kapav vinn enn speaker. Ti ena enn dialog enn sertenn lepok, Ajaganis, ki lafianse ti mamzel. Nou trouve ki bann militan ki vinn inpe ti mamzel la. E inn vinn kot ou, inn pwiz inpe kot ou, nou trouve inpe bann ansien militan avek le MSM, mo tann le PMSD osi pe fer bann seki, zot ouver lebra bann desou du MMM, pou dir Paul Bérenger. E kouma ou fer pou retenir sa bann dimoun la, pou dir ki nou pe al tousel, nou lame prop, nou lespri kler, seki nou pe dir, lepep inn dir li, aster bann la pe vinn kopie, preske pe kopie le MMM. Non, me get sa, nou, tou militan de bonn volonte, tou militan, mo redir ou, zot, mo pa trakase. Mo pe redir ou, dimoun ki ankor ena laflam dan so leker, dimoun ki ankor kontan so pei, li pou avek MMM. Ok? Sa, mo pena okenn traka. Parski yer mem mo'nn al dan rezional nimero 13, e preske 200 militan dan lasal la, e ou trouve bann militan pe poz kestion, ou trouve zot ena laflam dan zot leker pou zot pei, zot anvi zot pei. E mwa, mo redir, eleksion pou zwe, nomination day a polling day, parski pa bliye, e sa bann militan pa bet sa. Apre konbien bann ane, MMM inn bizin atann pou regagn lalit a trwa la. Si 2010, mo rapel ou enn kou, si 2010, kan MMM pe al so kote, si Travayis ti pe al so kote, MSM ti pe al so kote. Dernie ler, Anerood Jugnauth, depi dan Redwi, kone ki MSM pou baleye, marye pike, donn koudme Navin Ramgoolam pou gard pouvwar. Zis 2% vot, se pa bon. Sa, sete 2010, 76, ou rapel. Me apre 76, apre konbien bann ane la, pou ena enn lalit a trwa? E militan, nou konn nou lafors. Nou konn nou kapasite travay. E nou konn nou program, nou konn nou lekip. Me dimoun pa bet zordi. Kan pe gagn enn loportinite, ou pa kapav ale vini dan pei la, Ramgoolam, Jugnauth, Ramgoolam, Jugnauth. Ou pa kapav kontigne pandan 50 bann ane ki mem dinasti ki la. E ou finn trouv kapasite Paul Bérenger 2000, 2005, de bann ane li finn fer Premie Minis. Dimoun inn kapav de gete ki Bérenger kapav fer pou sa pei la. E li enn patriot, li kontan so pei. Me mwa, mo pena traka kan militan trouve ki pe met 60 kandida e nou pe al gagn le prosin eleksion zeneral, nou pe travay pou gagn le prosin eleksion zeneral, tou militan ki ankor ena laflam. Ena boukou, boukou dimoun pe dir, bann obzervater dir, posibleman le MMM avek so bann nonb de depite ki zot pou gagne, pou kapav kingmaker. Me il faudra swazir, eski levantialite, inn fini koumans koze o sin di biro politik ki pou ariv enn sertenn moman, si ou pena lao 40, ou bizin pran enn partner, e le partner, se swa a drwat, swa a gos. E si Li dan ler sa oubien pou lemoman? Mo dir ou non, parski kan nou pe met nou 60 kandida, nou pe koz pou al gagn eleksion zeneral. Nou pa interese konn lapre eleksion zeneral. Seki pou arive apre eleksion zeneral, nou a gete when we cross the bridge, when we reach it. Nou pa interese koz lapre eleksion zeneral. La, nou pe met 60 kandida, nou pe koz pou al gagn eleksion zeneral. Me se pa lakestion. Me li bon rapel osi ki si ariv kiksoz apre eleksion zeneral, ou pena enn mazorite pou form gouvernman, me dan boukou pei lemond la, Litali, plizier pei dan lemond, zordi ou trouve, me sakenn al so kote, e li pli sin, sakenn al so kote, sakenn al lager eleksion, apre eleksion, lerla, compare notes, ava gete. Me nou, sa pa nou priorite. Nou priorite, se prepar nou, prepar nou pou al gagn eleksion zeneral e al gagn li bien. Me dan sa rezional nimero 13 la, oubien dan nimero 17, oubien de 1 a 20, pa pou ena dialog la, dir, apre, non, ena kestion. Ena boukou dimoun. Yer mem ena kestion, mo pa pou dir ou non, yer mem ena enn ou de kestion dan sa direksion ki ou'nn poze la. Me nou donn mem repons kouma mo dir ou, nou dimann tou nou militan, gete. Okip lekours, parey ki Vwala. Ki ena. Nou lamans, koumans piose, apre nou get rekolt ki donn nou. Right? Nou pa koz aster la. Nou ale pou rekolte. E nou panse pou ena sirpriz dan sa eleksion zeneral. Ou ti a voule ki sa kanpagn la, Ajay Gunness, li ekolozik? Nou koz boukou lekolozi. Ah, se sir, se sir. Mwa, mo ti pou fer enn lapel, okontrer, tou parti politik. Nou, dabor, nou pena kas mem pou servi. Mo espere plastik pa pou servi. Mo espere nou respekte lanvironnman, bann lafis, et cetera, kole dan bann plas ki bizin. Mo espere mwins oriflam, vremem, ki vinn enn eyesore pandan lakanpagn elektoral. Eben, mo espere ki, mwa, mo ti pou demande, okontrer, si lakomision elektoral kapav fer enn zar de pak, ou kone, ena fwa fer bann parti sign bann espes de code of conduct. Alor, si lakomision kapav design bann code of conduct pou bann parti lor baz lekolozi, nou, nou premie parti pou al sign sa. E ena lot zafer osi, mo ti bizin dir, ou kone, zordi nou, vremem nou fason fer eleksion inn depase. Sa mo dir ou ki Pravind Jugnauth pena volonte moderniz nou fason fer eleksion. Zordi ou poz ou lakestion, eski ou ankor bizin latab lor 200 met? Tou dimoun kone ki ou ena ofisie andan ki pou rode, pou donn ou non ou nimero. Ou bien kone ou fer politik depi telman. Non, me mo pe dir ou, se enn sondaz sa. Ou kone sondaz. Non, me mo pe dir, ou kone kan ou ariv kot latab, sa kalite ena fwa zot agres dimoun, lot pe ris lot, lot pe ris lot. Mo poz ou kestion zordi, eski dan enn ti pei kouma Moris, sa kantite loto la ou bizin angaze pou sarye elekter, eski pa'nn ler zordi ou dir, ok, zis pou bann needy ki ou donn loto? Me kouma ou fer loperasion grataz? Mo dir ant 4 er, 6 er la. Kouma ou fer sa? Si nou pe anvi vinn enn pei modern, nou pe anvi les demokrasi fonksione, nou pe anvi les dimoun lib zour eleksion. E mwa, mo mem al lwin, ziska mem 2 zour avan eleksion, ti pe les dimoun lib. Aret amerd li, aret desann kot li, aret fatig li. Ou'nn bien fatig li, les li reflesi, les li fer so devwar sivik, les li al vote. Pe bizin evolie. Sa nou fer pandan 50 an sa. Zordi, inn ariv ler pou nou evolie, pou nou moderniz nou fason fer eleksion. Slogan pou Moris Prop, pou otour de Moris Prop? Be, nou pa ankor travay, si reflesi enn bon slogan, ou donn mwa. Ajay Gunness, mersi boukou, bonn kanpagn, be, bonn, joyeux anniversaire, 50 an. E nou pou zwenn sertennman le 29 dan le kongre.